teman-teman. Sekarang saya akan menjelaskan cara mengoperasikan mesinnya atau cara menjalankannya ya. Ini benang sudah terpasang. Ini ada kain pecah. Oke. Nah, saya akan menjelaskan di sini. Pertama-tama untuk menjalankan mesin inilah kita jalankan dinamonya. Di sini bagian sini biasanya ada tombol. Kalau misalnya teman-teman menggunakan dinamo biasa, ada tombol on. Pokoknya ini saklar, nyalakan saja. Kalau sudah nyala udah siap ya. Oke, langkah pertama udah. Kemudian yang kedua, setelah kita menyalakan mesin, kita akan memasukkan kainnya ini ke antara ini sepatu ini. Caranya adalah dengan menggunakan angkatan sepatu bagian bawah ini teman-teman. Ini adalah yang kaki ini. Oke, kalau saya gerakan bisa lihat ya teman-teman ya. Oke, ke atas, kalau kiri kanan, kalau ke kiri turun ya. Jadi ini adalah sepatu, angkatan sepatu teman-teman. Atau juga ada bagian manualnya di belakang sini teman-teman. Dia ada alternatif dua. Ini bagian belakang mesin. Ini juga berfungsi untuk mengangkat sepatu. Teman-teman lihat. Nah, ini juga bagian manual untuk mengangkat sepatu. Ya. Ada dua jadi dia kalau mesin ini. Tapi biasanya kalau untuk bekerja menggunakan yang ada di lutut ini lebih efektif. Oke, sekarang sudah angkat, kita selipkan, kita masukkan kainnya akan dijahit. Kemudian untuk menjalankannya, tinggal kita injak pegasnya ini ya teman-teman ya. Oke, kita coba jalankan mesinnya. Oke, kaki saya injak pelan-pelan saja teman-teman. Stop, injak lagi, stop. Kemudian ada lain lagi teman-teman ya. Selanjutnya adalah saya akan menjelaskan fungsi ini. Ini ada bagian kanan, ini ada dua, ini ada yang ada angkanya. Kemudian ini adalah kalau yang bagian bawah ini fungsinya untuk mengunci jahitan teman-teman. Maksudnya mengunci adalah dia jahitan, kalau pada akhir jahitan harus dikencangkan supaya jahitannya itu tidak lepas. Misalnya begini. Oke. Nah, ini mundur. Pada saat mundur ini menggunakan ini teman-teman. Saya jelaskan lagi. Maju terus, kemudian ini mundur, lepas. Itu adalah fungsinya untuk mengunci jahitan. Jadi adalah ini untuk mundur. Maju, kita tekan, mundur jahitannya. Ini enggak saya dorong teman-teman ya, dia mundur sendiri emang. Maju lagi, kita tekan, mundur. Ini fungsinya untuk menguatkan jahitan. Jadi misalkan sebelum diangkat, sebelum dilepas, jahitannya dimatikan dulu. Oke. Kemudian yang ini fungsinya adalah untuk mengatur kerapatan mesin jahitan. Maksudnya apa? Ini saya pergunakan kain yang lain ya, karena ini warna hijau dan benangnya juga warna hijau. Oke teman-teman, saya menggunakan warna hitam. Kita coba dulu. Ada hasilnya. Hasilnya seperti ini teman-teman, kelihatan. Oke. Nah, kalau kita putar bagian ini, putar ke kanan searah jarum jam dengan mengabaikan angka ya Mas. Ya, soalnya kadang-kadang angka itu masing-masing mesin berubah, tapi semua prinsipnya pasti sama. Kalau kita putar ke kanan, dia itu akan semakin rapat jahitannya. Coba kita bandingkan. Saya udah putar ke kanan. Dia akan rapat dibandingkan yang sebelahnya, lebih rapat. Kita putar lagi. Oke, udah putar lagi ke kanan. Ya kan?
lebih rapat dibanding sebelahnya. Nah, begitu juga kalau kita putar ke yang ini, bagian ke kiri atau berlawanan dengan arah jarum jam. Putar saja, sesuaikan teman-teman ya. Kita lihat hasilnya. Oke, hasilnya agak jarang teman-teman ya jahitannya ya. Jadi ini fungsinya adalah untuk merapatkan dan menjarangkan jahitan, dan ini fungsinya untuk mematikan jahitan teman-teman. Semoga dapat mengerti. Itu tadi video bagaimana cara mengoperasikan mesin jahit high speed.